Тахана вай нахана дуккха цхьаболчеран иштта муха ду те аьлла хаттарш а хуьлу, цхьаболчара шайна ца хууш дерг ца деш дерг а хуьлу, цхьаболчара дог ца догӀуш дуьтуш дерг а хуьлу. Тахана Далла гергахь сийлахь йолу Ӏамал муха ю, Делан дуьхьа а йолуш, даггара а йолуш, Дала къобалъеш ю. Цундела велла волу стаг дӀавуьйлинчул тӀаьхьа, оцу велла волчу стагана чӀогӀа накъосталла оьшуш ду. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш хьабуьйлабеллачу заман чохь, Элчано аьлла: «استغفروا لأخيكم فإنه الآن يسأل». Шайн бусалба вешин юха а дерриг Деле гечдар деха, хӀинца шега хатталуш ву шуна, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И хӀун хилла? И делкъал тӀаьхье а йолуш, сарахьо дӀавуьйлина хилла иза. И дӀавуьйлинарг хьабуьйлабеллачул тӀаьхьа юха а дерриг, таханлера хьалхара буьйсанна шега хаттар дан, Делан малайкаш ду шуна догӀуш, цуьнга хаттар дан, барт хатта догӀуш. Шега хаттар дан волуш ву шуна иза, Деле цунна гечдар деха, цунна гӀо де бохург ду Элчано аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу меттигахь иштта и хьадис хилча, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, «لقنوا موتاكم يس» аьлла деана хьадис хилча, «لقنوا موتاكم» бохуш дерг, талкъин бохуш дерг, шайн беллачарна хьалхара дешнаш ала, и вуха ца вухийта, хоттучу хенахь, барт хатта волавеллачу хенахь, цунна жоп нисдарийта, цунна талкъин де аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Талкъин бохуш дерг, оцу велла волчу стага хаттарш хир ду боху, уггар хьалха оцу шина малайко, Мункар-Накиро хаттарш дечу заман чохь, дешнех ижмаӀ хилла сецца ду, ши малайк догӀу хилар. Бу цхьаболу галъяьлла тобанаш хилла, цара джабарият делахь, кхин тобанаш цара аьлла, барт хаттам хир бац аьлла дукха тобанаш ю. ХӀета бусалбанех ахьлу-сунна джамаӀа барт хилла, ижмаӀ хилла ду, оцу шина малайко барт хоттур хилар веллачуьнгара цхьа шеко йоцуш. И барт хатта болабелла заман чохь, и вуха ца вухийта, цунна гӀо деш, оцу меттигахь хьан Дела мила ву аьлча, АллахӀ ву ала. Элча мила ву аьлча, Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ву ала. Хьан некъ хӀун бу аьлча, дуьнен чохь аьлча, Къуръан ду ала. ТӀаккха ялсамани бакъ ю ала, жоьжахати бакъ ю ала, къематдийнахь вовшахтохар хилар бакъ ду ала бохуш, кош Ӏазаб бакъ ду ала бохуш, дерриге и хаттарш дечу заман чохь и бакъ ду ала бохуш деш ду иза. ТӀаккха, بسم الله الرحمن الرحيم. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى لتبعثن. И аят ду деанарг. И аят керстанаха моьттина шаьш гӀовттор дац. Керстанаха Элчане олуш ма хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, муха гӀовттор ду, бала а белла, оха чан хиллачул тӀаьхьа гӀовттор ду боху, и ахь боху, и бакъ ма дац бохуш хилла керстанаха. И аято хӀун боху? Оцу аято, царна моьттинера шаьш гӀовттор дац. Ала цаьрга, гӀовттане гӀовттор ма бу уьш къематдийнахь аьлла. Цундела и бохург хӀун ду? Веллачул тӀаьхьа цуьнан са леш дац, оцу чохь, оцу санна, са чу а далош, Ӏазаб хир ду, Дала хаийтинарг, царна моьттина делахь гӀовттор хир бу шуна, и гӀовттор болу дела, цигахь дала дезаш жоп долу дела, вала ма-веллинехь, уггар хьалха хоттуш хилла болу бартана цунна нийса жоп далийта, Элчано талкъин де аьлла. Амма оцу велла волу стагана хезар дуй, даций бохуш долу агӀо ю цигахь. Цхьаболчара боху, маьӀна дан дезий, хӀинца заӀам дезаш аьлла барт хилла, цул тӀаьхьа маьӀна дан деза олуш берш бу. ХӀан-хӀа. ДӀабуьйцина болу мотт Ӏарб мотт бу, вай деш долу ламаз даимана Ӏарб маттахь дина, Ӏарб маттахь дича бен Дала къобалдеш дац, и Ӏарб маттахь деш долу ламаз, доьшуш долу Фатихьат Ӏарб маттахь бен хилча бен Дала къобалдеш дац, цундела вай цунна маьӀна кхеташ делахь а, дацахь а, и вай дан дезаш ду цхьа шеко йоцуш. Фарз ду иза. Делан калам ду иза. Кхечу матте доккхуш дац и доьшуш Ӏибадат дечу заман чохь. Цхьа шеко яц цу меттигахь, Ӏарб мотт кхетар болуш бу, Дала кхетар болу мотт бу, хӀунда бу? Адаман, Ӏалайхиссалам, Дала Ӏамийна мотт болу дела, Адамна хууш болу мотт адамна массарна а массо а мотт хуур болуш бу. Амма меттигахь и цунна хезар дуй, даций бохуш дерг ала ладоьгӀча вай, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа ала а олий, БакъиӀе а ведий, доӀа деш хилла, оцу БакъиӀехь дӀабоьхкина болуш болчу асхьабашна, бусалба нахана доӀа деш хилла, Деле доьхуш. Иштта цхьана дийнахь Ӏуьйра ламаз дина араваьлла хьавогӀуш доӀа дан тӀевоьдучу заман чохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена кош-барз гича аьлла-кх. ХӀара кош-барз керла ма бу, шена дӀавеллинарг мила ву ма ца хаьа, мила ву хӀара дӀавеллинарг, велларг мила ву вайн, шена хаа а ца хууш аьлча. Асхьабаша аьлла-кх Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чуьра нехаш хьалахьуш, нуй хьокхуш лелаш цхьа зуда яра-кх, и юкъа дӀакхелхина шаьш дӀавеллина аьлла. Аьлла, ала ма-аьллинехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шега хӀунда ца хаийтира аша, ша вогӀур ма вара оцу тезета аьлла, тӀе а вахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нийсса цуьнан кош тӀе а хӀоьттина, къилбехьа а вирзина, оцу кош-барза тӀе а хӀоьттина, Элчано докъа ламаз дихкира аьлла. Докъа ламаз дихкича асхьабаша аьлла, шаьш а дихкира цунна докъа ламаз аьлла. Докъа ламаз дина ма-ваьллинехь, оцу кош-барза тӀе а вирзина, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу зудчуьнга: «Хьенех, хӀинца муха гу хьуна хьайн хьал, муха хета хьуна ахь йина Ӏамал а боху ду иза, маьждиг чохь гӀуллакх дича мел деза ду», бохуш Элчано дуьйцуш ма хиллий, «хӀинца муха гу хьуна хьайн хьал?» аьлла Элчано хаьттинчу хенахь, цхьана асхьаба хаьттира боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай Делан Элча, я РасулаллахӀ, أتسمعك هي, хьо хеза оцу зудчунна?» аьлла. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «هي تسمعني أفضل ما تسمعونني الآن». Шуна ша хӀинца хезачул дикох ма хеза ша цунна аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу боху хӀун ду? Элчано цуьнга хаьттина хилча, ХӀинца муха хета хьуна аьлла-кх цо цуьнга, каш чу йиллина йолушехь. ТӀаккха муха хир дац, талкъин дар деза муха хир дац, и велла стаг воха ца вохийта. Цуьнга элчано хаьттина хилча, хьайн хьал муха го хьуна бохуш, элчано хаьттина хилча, цу меттигахьа, цунна хьан Дела мила ву аьлча, къематде маца ду аьлча, хьан элча мила ву аьлча, дина долу хаттар, и гӀатто везаш хилча, шина маликана дала деза жоп хилча, цхьа а шеко йоцуш заьӀама бух болуш ду, деана ду, велла стагана оьшуш ду. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, хуур ду шуна аьлла элчано, шаьш каш чу а дехкина, шайн гергарчу нехан когаш бахар даб-дабат дуй, ког баккхар, шайн каш тӀера дӀабоьлхучу заманчохь хуур ду шуна, шаьш диссинчу хенахь шайн мел гӀо оьшу, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела цхьа шеко яц, заьӀама оьшуш ду, заьӀама деша дезаш ду, оцу велла волчу стагана уггар хьалха ахь беш болу пайда бу-кх иза, заьӀама дешна, Ӏамал ешна, Къуръан аят дешна, цунна мела а белла, Далла гергахь и Деле веха а вехна, цхьа а шеко йоцуш, оцу юкъахь цхьанне Дала жоп делла делахь, жоп лур хилар. Иштта элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما من مسلم دعا لأخيه المسلم إلا دعت الملائكة مثله». Цхьа а бусалба стаг ма вац хьуна, шен бусалба вешина дехна хилла волу. Цо дехча, малайкаш, цунна а, цунах тера дерг цунна дехний бен доьхур дац цунна тхойнах. Цхьа а шеко яц, заьӀама, цара деша деш цунна мела белча, динчарна мела бу, оцу бухе дӀавоьллинчунна Далла гергахьа сийлалла ю-кх иза.